Alo mwisa musenda mbilo digila subwera bwanji ndiopenga. Kan man ndafika kale. Wafika kale bwanji muntu sindikuona. Uri ndafika kale tangana kumazire kwako. Apa ndetenda ndi misala basi. Ichi ndiye chani plaza? Musenda mbilo kudikira osarulukira ichi ndiye chani? Taona mbale wanga. Pano pankazi jaka ndifira ineyo. Tayona style anga ili bwanji. Wakafira ka style kwani? Ulimbambandi. Izi ndi zako. Apa tiondoke. Vuto ndi chani? Kungoti sindikwanitso yankula ndilibe mbalume. Ndiopenga ndebwanji umatibwere kuno. Amwe tangotithandizana amwe tangotithandizana. Osadanda iwe ndi blaza rabwetsa dwari ngokupatsa example. Taleka zimenezo. Ndimangocheza uoneno. Ya mwisa. Ndimakhala konda kayona nkhope yako. Timasara tatakuti kungola. Timasota akuti wala bwino. Ijeni mabele ako abwino. Msanduzo uri magaye nondi amwisa chikarani ndejani pali bebe. Mulungu wanga sanduzo uri mwakonda amuna zako. Ai ndipo kuyambira lero ndisadza kuonesa pakhomo panga pano kachikena. Mama. Matiyo ndakufira mwava. Koma sizone izi ayi tandiveleko baby. Tandiveleko. Vuroso ndijananga, vuroso ndijana. Ndili nchoti ndiyankhule. Koma choyamba ndipepese. Tango yanka vuru ndijananga, vuru ndijana. Kungoti kuchoka pasi pa mtima. Ndimakukonda. Ndifore kai muchikondi kuyambira leloli. God have mercy upon us. Mr. Mbambande.